Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün studiyada men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiz ile beraberlikte biz soñki aktual meselelerni laf etecekmiz ve, elbette ki, esasen bizim muzakere etmege planlaştırğanımız ve bu yayınımıznı yapqanımıznıñ sebeplerinden biri de ayrıca 2024 senesiniñ soñuna yaqlaşamız ve 2014, 24 senesi, on dört deyim, işğalden başladı çünki bu cenk ve biz artıq 11 yıldan berli cenk içerisindemiz ve hususan 2024 yılı büyük böyle cenkniñ ekinci büyük yılı oldı, bunı da qayd etmek zarur. Ve biz bu yılnıñ neticeleri ve 2014 yılından bu yılğa qadar on yıl çerçevesinde yapılğan faaliyetlerni, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yöñelişinde hususan yapılğan faaliyetlerni ve esases bu yıl biz bu qurtulışqa, bu işğalden qurtulışqa ne qadar yaqınlaştıq degen suallerni laf etecekmiz, sayğılı arqadaşlar. Bizim yayınımızğa bugün Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman ağa Celâl qoşulacaq ve onen beraberlikte onıñ soñki alâqalı haberler, şu sırada, elbette ki, Nariman bey Celâlnıñ Türkiyege Ukraina Büyükelçisi olaraq tayinlenmesi kibi sualler laf etilecek, sayğılı arqadaşlar, ve bu bizler içün asıl da ne mananı taşıy, ne qadar bizler içün faydalı olacaq bu, halq içün faydalı olacaq bu ve esasen angi bir neticelerge ketirecek, angi bir faaliyetler yüz berecek ve hususan siyasiy mabüslerniñ işğalden qurtarıluvına bir de bir şekilde bu bir tesir yaratacaqmı degen sualler bugün yayınımız çerçivesinde köterilecektir. Bu müim bir adım, bunı aytmağa kerek, bundan başlamağa kerek ve esas mında da olğan şey bu qırımtatarınıñ ilk defa Ukraina özüniñ bağımsızlığını ilân etkeninden soñra böyle bir vazifege tayinlenmesi tarihiy bir adım dep aytsaq yalan olmaz. Çünki bu bir aqiqat, sayğılı arqadaşlar, kerçekten de ilk defa 30 yıl içerisinde, yani Ukraina 30 yıldan daa fazla özüniñ bağımsızlığını ilân etkeninden soñra qırımtatarları böyle maqamlarğa kelip oldılar. Maalesef, yani çoq yazıq ki, afsuslar olsun ki, Ukrainanıñ esas duşmanı qırımtatarları degil de, asılında Moskva olğanını añlamaları içün Ukraina iqtidarınıñ, Ukraina yöneticiliginde bulunğan insanlarnıñ bunı añlaması içün maalesef ki, Qırımnıñ işğal etilmesi kerekti. Qırımtatarlarnıñ özleriniñ pozitsiyalarını daa bir kere kösterip, bunı isbatlaması kerekti. Ve maalesef ki, sadece bu soñki bir qaç yıl içerisinde ve hususan Qırım işğal etilgeninden soñra qırımtatarlarğa bu kibi maqamlar berilmege, bu kibi mertebelerge çıqmağa izin berilmeleri başlandı. Elbette ki, bularnıñ episi qırımtatar halqınıñ azimi, qırımtatar halqınıñ muvafaqiyeti, qırımtatar halqınıñ şahsiy inkişafı ile bağlı olğan bir şey. Eger de Ukraina ükümeti qırımtatarlarğa binaen böyle şübeli bir şekilde vaqtında baqmasa edi, daa bir çoq, men eminim, muvafaqiyetli, daa bir çoq, men eminim, aqıllı, zekiy qırımtatarları bu kibi mertebelerge irişip, bu kibi maqamlar olur ediler. Amma keç olmasından, iç olmamasından keç olması da yahşıdır. Bugün Ukraina devletine, Ukraina erkânına, Ukraina ükümetine baqqanımız vaqıtında cenk şaraitlerinde bir mudafaa naziri qırımtatarı olsa, cenk şaraitlerinde qırımtatarları Ukraina Mudafaa nazirliginde temsil etilse, anda bulunsa, Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ yöneticiliginde büyük bir müddet devamında qırımtatarları olsa ki, bugün Tamila hanım Taşeva, bilesiñiz, artıq Ukraina parlamentine keçti ve Ukraina Yuqarı Şurasında millet vekili olaraq özüniñ vazifelerini becermege devam etecek. Artıq parlamentte bulunğan qırımtatar temsilcilerimiz, şu sırada qırımtatar halqınıñ milliy lideri Mustafa Cemilev ve daa diger bizim millet vekillerimizniñ mevcudiyeti aqqında aytmaymız, çünki olar çoqtan berli anda bulunalar, çoq şükürler olsun, eñ azından bu yerler bizde mevcut. Amma bugün aynı zamanda, sayğılı arqadaşlar, qırımtatarlarnıñ diger müim böyle. vazifelerge kelmesi bizlerni quvandırmay degil. Aqiqaten de bu bizlerni quvandıra. Ve, bilesiz, şu meselede men daa şunı qayd etmege isteyim ki, ne, ne qadar artıq güzel ki, çoq şükürler olsun ki, Ukraina devleti asılında elinde böyle qırımtatar halqı kibi bir közniñ olğanını añladı, çünki qırımtatar halqı aynı zamanda em bir türkiy millettir, em bir musulman millettir ve, elbette ki, qırımtatar halqından çıqqan bir temsilciniñ mentalitesini, dilini, dinini, urf-adetlerini, mentalitesini yahşı bilgen, añlağan bir memleketke yollanılması, Nariman bey Celâlnıñ Türkiyege olğanı kibi, bu aqiqaten de büyük bir böyle bir adım dep aytmağa kerek, Zelenskıy ve onıñ taqımınıñ atqan aqiqaten de tarihiy, büyük ve dos-doğru bir adımı olğanını aytmağa kerek. Yani bu yıl aqiqaten de, sayğılı arqadaşlar, çoq güzel, çoq meraqlı, çoq muvafaqiyetli adımlar atıldı, işler yapıldı. Şu sırada siyasiy mabuslerimizniñ azat etilüvi, şu sırada degenimiz Nariman ağa Celâl olsun, Leniye Umerova ve daa bir çoq diger Ukrainanıñ ruslarnıñ eline esir tüşken em siyasiy, em arbiy mabuslerniñ azat etilüvi meselesinde adımlar atıldı. Yeterlimi dep soraycaqsıñız, şübesiz ki, degil. Şübesiz ki, episi siyasiy mabusler, episi Ale daa Rusiyeniñ apishanelerinde qalğan, aqsızca, esassızca tutulğan vatandaşlarımıznıñ azat etilmegence, diger esirler, arbiy esirler, hususan, azat etilmegence, yapılğan er angi bir adım, yapılğan er angi bir muzakere neticesinde azat etilüv yeterli olmaycaqtır. Bugün bir qaç kişi azat etilgeni vaqıt, Yarın diger siyasiy mabuslerniñ qorantaları, aileleri ya bizimkileri ne vaqıt azat etilecek degen suallerni bereler ve aqlılar da bu suallerde, çünki ateş tüşken yerni yaqa, bunı er kes bile, bunı er kes añlay ve biz bu cenk şaraitlerinde bunı daa da yahşı añladıq. Amma eñ azından biz şunı köremiz ki, ümüt qapıları açıldı, ümüt pencereleri açıldı ve ümüt etemiz ki, aynen bu tempoda, daa da hızlı bir şekilde belki de ola bile, Diger siyasiy mabuslerimiz ne azat etilmege başlaycaqtır, sayğılı arqadaşlar, ve bu yöñelişte em Qırımtatar Milliy Meclisi, em kerekli bütün institutsiyalar, işte İnsan aqları boyunca ombudsmanlığı, em Mudafaa nazirligi, em Cumhurbaşqanı ofisi ve ilâhre, ilâhre çalışmalarını devam ettireler. Sadece mında şunı añlamağa kerek ki, maalesef ki, qarar Rusiyege bağlı, kimniñ azat etilecegi, kimniñ azat etilmeyecegi. Ukrainanıñ mında yapması kerek olğan ve yapa bilecegi tek böyle adımlardan, quvetli adımlardan biri, bu, daa da fazla argument elinde tutmağa, daa da fazla Rusiyege basqı yapa bilecek böyle aletlerni tutmağa ve olarnı Rusiyege binaen qullanmağa. Şu sırada, elbette ki, Ukrainanıñ eñ büyük aletlerinden biri bu Rusiyeniñ ordusını cenk ve cebe noqtalarında yoq etmek, dağıtmaq, olarnıñ küçleriniñ zayıflığınıñ nasıl derecede olğanını, sıfırdan eksi olğanını em Rusiyege, em Rusiyeniñ halqına, em de, elbette ki, Ukrainanıñ halqara ittifaqdaşlarına, em de Rusiyeniñ asıl da bu diktator klubuna köstermektir. Çünki, misal olaraq, Suriyede yüz bergen adiseler aynı zamanda Rusiyeniñ artıq bir çoq diger cebelerde cenkleşmege azır olmağanını, bunı yapamağanını, bunı yapmağa potansiyeli olmağanını açıq bir şekilde kösterdi. Çünki Ukraina bataqlığında saplanğan, Ukraina bataqlığında artıq işte boğulğan Rusiye ve Rusiye diktator iqtidarı başqa iç bir diger devletlerde özüniñ diktator dostlarını qorçalap olamay, özüniñ quvetlerini anda tutıp olamay ve Suriye bunıñ açıq böyle ispatıdır, sayğılı arqadaşlar. Ondan sebep bugün Başar Asad Moskovada ya da Sankt-Peterburgda daa belli degil, amma Putinniñ yanında Yanukoviçnen beraberlikte, Azarov ile beraberlikte ve daa bir çoq diger devrilgen sözde liderler ile beraberlikte oturmaqta. Aynı aqibet, men eminim ki, diger diktatorlarnı da bekley. Putinniñ desteklegeni, Putinniñ yandaşı, Putinniñ safdaşı olğan diger diktatorlarnı aynı aqibet bekley. Amma artıq olarnıñ Moskvadamı olacağı, ya da, bilmeyim, Phenyandamı olacağı, ya da Karakastamı olacağı belli degil. Baqacaqmız beraber, bunı yaşaycaqmız, bunı beraberlikte körecekmiz, sayğılı arqadaşlar, ve neticelerini, analizlerini beraberlikte bu studiyada, bilmeyim, o vaqıtqa men ale daa ATRde olurım ya da yoq, amma bu studiyada ve ya diger studiyalarda yaparmız. Men ümüt etem ki, jurnalistik faaliyetime devam etecem farqlı yerlerde, farqlı mecralarda, yani sizler içün bu on, on beş yıldan berli hızmet etemiz, sayğılı arqadaşlar, ve hızmet etmege devam etecekmiz. Amma mında, bilesiz, sizge şunı aytmağa kerek, vaziyet şimdi, dos-doğru laf etecem siznen, mında gizlemege iç bir sebep yoqtır, zaten bu künge qadar elimden kelgence sizlerge er şeylerni açıq ve mümkün olğance dos-doğru bir şekilde aytmağa tırıştım. Vaziyet ağır. Vaziyet aqiqaten de zor, em halqara meydanda, em cebede, em siyasiy alanda, em diplomatik alanda, em, işte, arbiy alanda, er tarafta vaziyet ağır. Amma bizlerni sakinleştirgen şey, Rusiyede daa beter olğanı, Rusiyede vaziyetniñ daa ağır olğanı, Rusiyede em siyasiy manada, em arbiy manada, em diplomatik manada, em de diger iqtisadiy saalarda vaziyetniñ binden beter olğanı bizlerni bugünde-bugün ayaqta tuta dep aytmağa mümkün, sayğılı arqadaşlar. Çünki Rusiye Ukrainağa qarşı özüniñ bütün potansiyelini qullana ve Ukrainanı Özüniñ etkisi, özüniñ tesiri altına alıp olamağanından sebep daa da şiddetleşe ve bütün şiddeti ile Ukrainağa qarşı saldıra, bütün özüniñ kapasitesini, yani potansiyelini, em arbiy potansiyelini, em iqtisadiy potansiyelini Ukrainanı tamamı ile işğal etmek içün masraf ete, amma faydasız, çünki mında Ukraina halqı tirenmege devam ete, işğalcilerge qarşı qarşılıq köstermege farqlı cebelerde devam ete. Amma, elbette ki, bu cenk bir de bir tarafnıñ teşebbüsni eline almağance ve bu teşebbüsnen özüniñ sıñırlarına, özüniñ maqsatlarına, amaçlarına ulaşmağance bu şekilde daa ne qadar devam eter, kimse bilmey. Çünki Rusiye bir taraftan özüniñ bütün topyekün küçleri, topyekün quveti ile saldıra Ukrainağa. Ukraina bugün elinde bulunğan bütün imkânlarnen ve hususan halqara ittifaqdaşlarnıñ, haltaqara müttefikleriniñ bergen destegi ile buna qarşılıq köstere ve özüni savunmada, yani mudaafada tuta. Amma, elbette ki, Ukraina bu mudaafadan bir noqtadan soñra artıq taarruzğa keçmege ve özüniñ işğalden işğal etilgen topraqlarını qurtarmaq mecburiyetinde, yani çünki Ukrainanıñ territorial bütünligini bütünligi ğayrıdan tiklenilmegence, yani Ukraina 1991 sıñırları sıñırlarına çıqmağance er angi bir añlaşma, er angi bir barış, Er angi bir muzakere ya da er angi bir Minsk üç añlaşması, er angi bir Normand dört añlaşması faydasız olacaqtır. Elbette ki, bugün bazıları dey, köresiñiz, diñleysiñiz, şimdi yapılğan muzakerelerni muaqqaq eşitedirsiñiz, işte Ukraina ateşkes ilân etilmeli, muzakere masasına oturılmalı, işte barış ve ilâhre bularnıñ seslendirilüvi em ğarbiy taraftan eşitile, em Rusiye tarafından da seslendirile. Barış, barış er kes ayta, atta Türkiyede bile er kes bu barış sözüni aldı tiline, amma bu barış sözüniñ arqasında ne gizlene, bu sualni kim, bu sualge kim cevap berecek? Çünki Ukraina içün barış añlayışı Rusiye içün barış añlayışından tamamen farqlı. Ukraina özüniñ territorial bütünligini ğayrıdan tiklemege istey, yani 1991 sıñırlarına çıqmağa istey. Rusiyeniñ maqsadı, ya bugünki işğal etilgen topraqlarda eñ azından turıp ateşkes ilân etip, soñra Ukrainağa toplağan bütün küçü ile ğayrıdan. Saldırmaq, ğayrıdan ücüm etmek ve Ukrainanı tamamen işğal etmektir. Bunı er kes añlay. Amma bizim ğarbiy müttefiklerimiz, ğarbiy ittifaqdaşlarımız bunı añlaymı? Olarnıñ qafasında barış ne manağa kele, o çoq farqlı. Çünki birileriniñ başında ateşkes barış añlamına kele, digerleriniñ başında, işte, Rusiyeniñ 2022 24 şubat sıñırlarına keri çekilmesi belki de kele. Bazı bizim eñ yaqın müttefiklerimiz, Baltıq ülkeleriniñ temsilcileri, Poloniya ve ilâhre, yani Rusiyeniñ ne demek olğanını özüniñ topraqlarında is etken memleketler añlay ki, barış, Ukrainanıñ territorial bütünliginiñ ğayrıdan tiklenilmesi. Yani demek istegenim, sayğılı arqadaşlar, bizim ittifaqdaşlarımız arasında bile barışnıñ tam olaraq ne manağa kelgenini añlamaq degil de, bunı kerçekleştirmege istegen insanlar farqlı-farqlı tüşüncelerge saipler ve bizler bunı añlap turıp, özümizniñ milliy çıqarlarına, milliy menfaatlerine köre davranmalımız, dep tüşünem. Çünki vaziyet bugünde-bugün aqiqaten de degenim kibi qolay degil, atta ağır desem, yalan olmaz. Amma er alda Ukraina mucadele ete, er alda Ukraina özüni qorçalay, mudafaa ete ve bugün Ukraina özüni mudafaa etmekten asla iç bir şekilde vazgeçmeycektir. Böyle bir ıntıluvlar olsa bile, Ukraina halqı daima özüniñ yöneticiligine mında iqtidarnıñ kim olğanını, asıl iqtidarnıñ halq olğanını hatırlatmağa azır. Bizler ise, qırımtatarlar olaraq, Qırım üzerinden er angi bir añlaşmanıñ, er angi bir alış-verişniñ mümkün olmaycağını hatırlatmalımız, hatırlatamız ve hatırlatacaqmız, eger ki, böyle bir ıntıluvlar olsa. Amma ümüt etem ki, ve buna işanam ki, böyle ıntıluvlar olmaycaqtır, amma er alda er bir risklerni köz ögünde bulundırmaq kerek. Çünki biz, qırımtatarlar, tarihten bilemiz, berilgen Bütün sözler yerine ketirilmey. Sadece bazıları. Sayğılı arqadaşlar, Nariman bey Celâl bizle canlı bağda. Keliñiz onı selâmlayıq. Nariman ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, Gülsüm hanım. Pek memnunım siziñ yayınıñızda kene qoşulmağa. Çoqtan endi laf etmedik. E, çoq sağ oluñız. Men de çoq memnunım sizni körgenimizge. Seyircilerimiz de sizlerni çoq bekley edi. Hususan, hayırlı olsun, Nariman ağa. Birinciden, bunen başlamağa isteyim, aqiqaten de Ukrainanıñ bağımsızlığını ilân etkeninden soñra ilk defa böyle bir adımnıñ atılması ve bu adımda siziñ adıñıznıñ keçmesi bizlerni çoq ğururlandırdı. Siz içün şahsen Türkiyege Ukraina Büyükelçisi olaraq tayinlenme qararı ne vaqıt keldi, siz içün bu qarar çoqtan alınğan edimi ya da tüşündiñiz, barayımmı, barmayımmı dep, bizlerge tarif etiñiz lütfen. Asılında böyle qarar aqqında men bir qaç afta evel bilgen edim. Tamam şu vaqıtları Mustafa ağanen beraber biz Çehiya, Praga şeerine çıqqan edik belli sebeplerden, siz onı yahşı bilesiz, ve qaytqan soñ endi Prezidentimiz Vladimir Aleksandroviç Zelenskiy açıqtan onı ilân etti ve başladılar insanlar hayırlamağa, amma men isterim insanlar doğru añlasınlar, bu tek prezident tarafından ilân etildi, amma daa çoq işler alıp barılacaq resmiy tarafından, resmiy adımları, ne zaman men endi resmiy olaraq bu vazifege tayinleneceğim. İnşallah, o da ola, ola bilir, amma aşıqmağa da pek keregi yoqtır. Bu yarınki öyle bir vaqia degil. Men bellesem, bir qaç afta daa kele, keçecek. Elbet, bu apansızdan, menim içün apansızdan bir teklif oldı. Elbette, men içimden ğururlanam, amma menim içün bu iş eñ birinci öyle bir aqlıma kelgen söz, mesüliyet. Ebet. Mesüliyet ne içün? Çünki Ukraina devletiniñ tarihinde, zemaneviy öyle alayıq tarihinde, asılında birinci sefer qırımtatar halqınıñ temsilcisi asılında Büyük elçilik vazifesine öyle bir körsetildi ve ayrıca Türkiye devletine birinci sefer qırımtatar halqınıñ temsilcisi büyük elçisi olaraq kösterildi. Ve elbette menim içün bu büyük. Mesüliyet ve bazılarda insanlar soraylar, sen istediñmi, yoqmı, men dedim, mende başqa asılında yol yoqtır, razı olmağa olğanından başqa yol, başqa qarar da olmaz, çünki böyle teklifler er kün bermeyler. Onıñ içün insanlar öyle teklif etken soñ, men, elbette, Mustafa ağanen ve Meclis azalarınen onı muzakere etip, amma içimdeki qararı belli edi, men prezident endi prezidentnen körüşkende, elbette, azırım ve endi ögümde nasıl çalışayım ve nasıl bu işte Tek özümni degil, bizim milletimizni nasıl kösterecem, bunı etrafında çoq büyük, teren tüşüncelerim bar. E, mında bilesiz, aqiqaten de mında %100 sizge qoşulam, çünki bu büyük bir mesüliyet. Mında qorqutmağa istemeyim, amma, misal, Ukrainanıñ nüfusı 45 million olsa, bir dane Andrey ya da bir dane Volodımır hata yapsa, diger Volodımır kele ya da diger Andrey kele, bu bir bir önceki unutıla ve ilâhre, yani nufusqa böyle olarnıñ fayızına baqacaq olsaq. Amma bizim zaten nufusımız çoq fazla degil ve bu çoq fazla nufustan ögge çıqqan qırımtatarlarnıñ miqdarı fayızğa köre kene de fazla degil ve bular arasında da böyle maqamlarğa irişilmesi Çoq büyük bir mesüliyet kerek, amma bu künge qadar tecrübe şunı köstere ki, qırımtatarlar ne yerge kelse, Ukraina maqamında er yerde sayğı duyula, ürmet etile ve men büyük böyle bir hatalar, büyük böyle bir yañlışlar bu künge qadar çoq şükürler olsun ki, körmedim ve ümüt etemiz ki, bilemiz ki, siziñ tarafıñızdan da, inşallah, iç bir problem olmaycaqtır. Sizge halq tarafından tam destek, Nariman ağa, biz sizge işanamız, biz sizge tamamıyle destek beremiz ve yanıñızdamız. Bir şey aytmağa. Sağ oluñız, Gülsum. Amma bu bu meselede ekinci tarafı da bar. Bu halq ögünde mesüliyet tutmaq bu bir, amma bizim cenk alıp barğan devlet ükünde bütün Ukraina çeşit türlü halqlarnen ibaret siyasiy millet ögünde mesüliyet tutmaq da pek büyük bir iştir, vazifedir, çünki Türkiye ve Ukraina arasında ne qadar müim munasebetleri olğanını er kes yahşı añlay. Türkiye, nasıl Rusiyede de bizim tarihiy qomşularımız ve, elbette, şimdiki zamanında Türkiye devleti ne qadar Ukrainağa yaqın olğanını bizge kerek olğanını biz yahşı añlaymız. Onıñ içün mında tek millet ögünde degil, asılında şu zamanlarında, öyle bir ağır, mürekkep zamanlarında ne qadar Ukraina ve Türkiye arasında yüksek derecede, güzel şekilinde munasebetlerini tutmaq, qurmaq kerek olğanını men onı tamam yahşı añlayım ve bu mesüliyetni, elbette, yahşı añlap, endi azırlıq körem ve endi öyle bir subetler alıp baram, öz maña ögüne qoyulğan vazifemni yahşıca yapmağa endi azırlanam, elbette. Menim bilgenime köre, er angi bir büyükelçi farqlı memleketke tayin etkeni vaqıt o memleketten tasdıqlav mektübi, yani agreement kelmesi kerek. Siziñle alâqalı artıq bir tasdıqlav keldimi Türkiyeden? Resmiy olaraq daa, ğaliba, kelmedi, amma şu künü prezident Zelenskıy öz çıqışını yapqan soñ birden maña Ukrainada Türkiye Cumhuriyetiniñ büyük elçisi Levent bey endi telefon açıp hayırladı ve men şahsiy bilgen Türkiye Cumhurbaşqanınıñ yardımcısı Yalçın Topçu da yazdı, hayırladı. Onıñ içün men öyle bir añlayım, Türkiye tarafından iç bir qarşılıq, narazılıq biz körmeycemiz. Men bellesem, o tek öyle resmiy şekilde olacaq bir iştir. Onı, elbette, bir künde yapılmaz, anda öz müddetleri öyle bar. Onıñ içün men beklemeyim Türkiye tarafından bir qarşılıqnı. Ne ise, ne vaqıt bu agreman kelgen soñ, endi başqa resmiy adımları alıp baracaq. Bugün men endi MZS-ke barıp, bütün öz tarafımdan berecek vesiqalarnı berdim. Endi protsedura boyunca işler alıp barılacaq. Ne ise, eñ müimi, azırlıq. Azırlıq ve men onı başladım. Dostlar sağ olsunlar ve çeşit türlü ekspertler, jurnalistler yardımcı endi olmağa maña öyle bir aytqanlar. Ne ise, er tarafından men şimdi Duşmanlarını almayım, ebet, olarnıñ tarafından endi başqa sözleri eşitile, amma dostlar sağ olsun, olar endi öz yardımnı, öz öyle bir qol tutuvnı körseteler ve azırlıq bar. Onıñ içün men bir özüm degil, büyük bizim öyle bir milliy taqımnen İnşallah bu vazifege işte barıp çalışmağa azırlana. Siziñ de bir qaç defa qayd etkeniñiz kibi, aqiqaten de Ukraina-Türkiye arasındaki munasebetler pek müim ve esasen bu munasebetler böyle milliy menfaatlerge dayalı olaraq areket ete, çünki mında Ukrainada, bilesiñiz, bir çoq tenqitler seslendirile Türkiyege binaen, işte Rusiye ile ilişkileri munasebetlerinden sebep, atta bunıñle alâqalı işte farqlı maqaleler bile yayınlana. Amma diger taraftan biz bilemiz ki, Türkiye aqiqaten de bir çoq diger meselelerde, hususan siyasiy mabusler olsun, arbiy esirler olsun, işte boğday koridorı ve ilâhre, ilâhre suallerde çoq yardımcı oldı, arbiy ceetten de yardımcı olmağa devam ete, amma sadece bular işte perde arqasında qala. Siziñ şahsen Türkiye-Ukraina ilişkileri yöñelişinde diqqat etecegiñiz artıq meseleler, diqqat etecegiñiz sualler ve olarğa daa çoq dayalı faaliyet yapacağıñız böyle yöñelişler belgilendimi? Siziñ diqqatıñızda, hususan, birinci saflarda angi sualler olacaq? Asılında, siz aytqan bu meseleler etrafında bugün Ukrainskaya pravda saytında Güzel Mustafa ağamız yazğan bir maqale çıqtı. Bayağı şeylerni biz bilgen böyle bir mevzular o kene de añlattı ve bütün bu Ukraina içinde olğan ve asılında Esassız bazı qırımtatarların ve şahsiy bizim dostumıznıñ Rustem Umerovnı qabaatlanğan bu Türkiyege pek yaqın ve ilâhre, ilâhre öyle bir suallerge Mustafa ağa yahşı bir cevaplar berdi. Çünki kerçekten biz epimiz añlaymız ne qadar müim Qoşma Ştatlarnen da beraber, Türkiyenen beraber, asılında bizge qol tutqan devletlernen beraber ne qadar güzel qol tutması ve şimdi ne qadar onı yahşı añlay prezident ve onıñ taqımı. Baqıñız, Madyaristanğa Madyar tamırları olğan bir büyükelçisi yollanıla. Türkiyege qırımtatar halqnıñ temsilcisi yollanıla. Moldovağa oña, işte, yaqın bağlı bir insannı yollanıla ve ilâhre, ilâhre. Onıñ içün, men bilesem, pek aqıllı bir siyaset alıp barıla bu tarafından. Epsiler aqqında aytmaycam, amma mına bu men işte, körsetken örnekleri. Elbette, prezidentnen laf etkende, Vladimir Aleksandroviç umumiy bir vazife qoydı. O dedi, bizge kerek, Türkiye ortasında degil, Türkiye bizim tarafımızda olğanını. Ve mında ne yapacasıñ, Endi bizler epimiz tüşünecemiz. Elbette, MZS bar, ebet, büyük elçisiniñ öz baqışları ve siyaseti bar, aqları bar. Amma biz bu vazifeni yahşı añlaymız ve men bellesem, Türkiye bizge o qadar yaqın bir devlet, geografik tarafından ve başqa siyasiy tarafından ve ilâhre, ilâhre, Vazifeleri, meseleleri çoq olacaq. Pek öyle keñ spektrde çalışmaq kerek olur. Bu boğday koridorları ve ilâhre, arbiy işleri, siyasiy işleri, tarihiy munasebetlerimiz, ilişkilerimizni elbette yaqınlaşmaq ve doğurmaq kerek. Çünki yazıqlar olsun, ale daa öyle bir rastkele Nasıl Ukraina bu kitaplarında, mektep kitaplarında ale da yazıla, nasıl kazaklar türklernen ya da tatarlarnen uruşa ediler, bir-birini öldüre ediler. Ebet, bu faktları bar, amma bugünki zaman endi başqa baqışlarnı öyle bir ömürge davet ete mümkün aytmağa. Endi başqaca bizim tarihimizge körmek kerek ve onıñ bir faktları bar. Ne qadar Qırım hanlığı tarafından ya da Türkiye Osman devleti tarafından Ukraina kazaklarına destek körsetile edi, yardım körsetile edi ve ilâhre, ilâhre. Elbet, başqa da işler alıp barmaq kerek. Şimdi konkret olaraq men aytalmam, çünki kene de men resmiy firman çıqqamağance istemeyim şimdi böyle boş laflar alıp barmağa. Onıñ içün bu endi vazifege kirgen soñ, isteseñiz, siznen ve men azırım er bir jurnalistnen endi konkret olaraq bu adımlar aqqında laf etmege. Şimdi umumiy vazife öyle, Türkiye ve Ukraina arasında güzel, qaviy, faydalı, eki taraflı faydalı öyle bir munasebetler qurmaqtır. Çünki biz bilemiz, Türkiye bugün çoqça şarq ve cenüp tarafqa öz areketlerini, öz diqqatını öyle bir ayıra, bizim tarafımızğa biz istegen qadar biz böyle diqqatını duymaymız. Ve Türkiyege barıp, bu diqqatını bütün Qolumızda kelgen qadar areketlerni yapıp, biz celp etmek kerekmiz. Çünki, elbette, Türkiye çoqtan endi Ukrainağa başqaca baqar edi. Biz endi İstermiz, Türkiye daa yaqın, daa meraqlandırsın öyle bir Ukrainanıñ işlerine. Bu eñ büyük vazife, umumiy öyle alsaq, ve, elbette, daa bir büyük öyle bir işimiz, bu tek Türkiyenen bağlı, asılında bütün dünyada añlatmağa, Ukraina Rusiye degil. Ukraina bu ayrı millet, Ukraina bu ayrı devlet, Ukraina içinde musulmanlar, qırımtatarlar yaşaylar, Ukraina bu aslında ayrı bir ciandır, öyle aytmaq kerek, ve munasebetleri böyle esasta qurmaq kerek. Çünki, yazıqlar olsun, Türkiyege ya da başqa bile devletlerge barsañ, öyle insanlar rastkele, qaysı ayırılmaylar. Olar, olarıñ qafalarda ale da öyle bir sovet bir devleti bar eken, amma olar Ukraina ve Rusiye arasında nasıl farqlılar bar, öyle de añlap bolamaylar. Mına bu üstünde de çalışmaq pek kerekmiz ve, elbette, eger Türkiye Türkiye devlet strukturalarda anda bunı yahşı añlaylar, amma Türkiye bu cemiyetinde böyle daa çoq mifleri, öyle aytayıq, daa bar. Mında bilesiz, daa menim fikirimce ve körem kelgen muarririyetke mesajlardan, istenilgen, eşitmege istenilgen bir şey bar sizden, bizim semetdeşlerimiz bunı, menim fikirimce, isteyler, bekleyler. Çünki siziñ tayin etilmeñiz, bir eski siyasiy, sabıq bir siyasiy mabüs olaraq, sanki dersiñ bu sualler etrafında daa fazla işlerniñ yapılmasına yollar açıla. Mında iç kimse Vasil bey Bodnarnıñ yapqan faaliyetlerini aşalağamay, şübesiz, çoq şey yaptı, sağ olsun, çoq güzel, muvafaqiyetli bir diplomattır kendisi. Amma kene de bir siyasiy mabüs, bularnı körgen, bilgen, yahşı bir şekilde içten añlağan kişiniñ anda barıp bu sualni ekseriyetnen kötermesi siziñ fikiriñizce farqlı bir faydalarğa ketire bilemi? Men ne cevap berecem bu sualge? Men bu meselege ayrıca, çünki bu şahsiy menim içimde meni daima raatsızlanğan meselesi olğan sebebinden, men buña olğan küçümni elbette bererim. Amma biz añlaymız, bizim dostlarımıznı, bizim semetdeşlerimizni, arqadaşlarımıznı azat etilmesi içi yeterlimi olacaq menim isteklerim, bu vaqıt kösterecek. Allağa şükür, Türkiye devleti tarafından biz bir vaqıt bu meselede bir. lâqaytsızlıq körmedik. Olar daima bu meselege qol tuta ediler, bizim ricamızlarında cevap berip, Rusiye tarafında çalışqan, işte, bu Moskalkova olsun ya da başqa insanları, vazifeli insanları olsun, olardan, işte, subetleri alıp baralar. Kene de mına bu Mustafa ağa yazğan maqalede o kene de hatırlay bu mevzu etrafında bir öyle bir vaqianı. Onı oquy bilersiz, men mında aytmayım. Onıñ içün, elbette, aqlımda çoq şeyler bar ve kimse öyle bellemesin, Eger men şimdi yarım Avropanı ve Türkiyeni aylanıp, bu siyasiy mabüslerin mevzusında bayağı suhbetler, çıqışlar yapıp, endi yañı vazifede onı çetke bıraqacam ya da unutacam, yoq. Yoq. Çünki tamam Türkiye devletinen beraber biz bu işlerini yaptıq, olar bizge yardımcı oldılar ve, elbette, mantıqlı ola bilir, kene de bu devletten böyle meselelerni devamlı-devamlı işte muzakere etip, olarnıñ yardımını qıdırıp, bizim semetdeşlerimizni bu Rusiye apishanelerinden çıqarmaq. Onıñ içün men daima açıqım bu laflarğa, öyle aytayıq. Kimden men laf ettim, olardan devam eterim. Bu insanlar bileler, biz çoq öyle bir künler devamında men azat olğan soñ laf ettik, tırıştıq çezmege bazı meselelerimizni. Daima açıq olacam, onıñ içün bellemesinler, men vazgeçecem bu meseleden. Biz Mıtlaqa aksine, beraberlikte. aksine, Nariman ağa, vazgeçecek degil de, daa çoq yapılacaq degen ümütler bar bizde. Çünki, Evet, degeniñiz kibi, evet. bu şahsiy mesele ve ümüt etem ki, Şahsiy mesele ve yañı açılğan imkânlarını mıtlaqa qullanacam, elbette. Mına, Nariman ağa, yarım Avropanı kezip, anda siyasiy meselelerni kötergeniñiz aqqında qayd ettiñiz. Aqiqaten de, siziñ Avropa ve bir çoq diger memleketler seferiñizden soñra biz yayınnı ilk defa şimdi yapamız, hususan Çehiyağa soñra barıp kelindi Qırımtatar Milliy Meclis azaları Çeh Cumhuriyetiniñ qırımtatar sürgünligini soyqırım olaraq tanınması meselesi toplaşuvında iştirak etti ve ilâhre. Mına şimdi köresiñiz, halqara meydanda vaziyet istegenimiz kibi böyle çoq iç acıcı, çoq güzel, mına alıñız sizge er destek degen vaziyette degilmiz. Aqiqaten de çoq Laf etilgen sualler bar, farqlı fikirler bar, farqlı teklifler bar. Bilmeyim, ne qadar doğru, bugün Lavrovğa artıq ne qadar işanırsıñ, amma kene de Lavrov degenine köre, sanki Frenkistan Ukrainanıñ artından bir muzakereler yapamız degen teklifte bulunğan. Elbette ki, biz olarğa inanmaymız, amma fransızlarnı bilip turıp, böyle bir teklif kele bilecegi büyük ihtimal degen kibi körüne, bundan evelki tecribege baqacaq olsaq. Yani siz şimdiki vaziyetni, Rusiye-Ukraina cenkiniñ kelgen noqtasını ve hususan halqara destekni anda barıp, andaki isteblişmentnen muzakereler alıp barğan bir kişi olaraq nasıl qıymet kesesiñiz? Sizge nasıl körüne şimdiki vaziyet? Bilesiz, vaziyet öyle umumiy derecede pek belli. Biz bilemiz, şu yañı Amerika Amerikanıñ saylanğan prezidenti Donald Trump endi ayttı, men men ister edim, yaqın zamanda Rusiye ve Ukraina arasında bu savaşları toqtatılsın, insanların işte ğayıp olğanını, ölgenini, işte öyle bir toqtatılsın ve men ister edim, Bir vaqtınca ya da umumiy öyle bir barışnı işte yapmağa siz bizim suhbetimiz evel siz özüñiz bunıñ aqqında çoq ayttıñız. Ve elbette ortasında kene de Qırım meselesi. Qırım meselesi, onıñ aqqında çoq insanlar aytıla. Biz bilemiz, nasıl fikirnen Vladimir Zelenskiy çıqtı bir qaç öyle bir afta evel, dedi, şimdi küçümiz yoq, onıñ içün belki de yaqın zamanda Qırımnı qaytarılmamız ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Elbette, maña çoq insanlar, mında Kiyevde çoq insan yanıma keldi. Eñ birinci sırada bu işğal topraqlarında yaşağan ve mecburiy ketken insanlar, ve tek Qırımdan degil, bu Donetsk, Zaporojye, Herson ve Lugansk tarafından kelgen insanlar, ve olar pek üzüleler, olar deyler, ne içün biz öyle pek acınıqlı bizge öyle bir lafları eşitmege, eger Qırımnı unutsalar, bizim de tuvğan topraqlarımıznı unutacaqlar ve ilâhre, ilâhre. Amma men oña çoq öyle bir raatnen baqam, çünki men eminim, Rusiye ve şahsiy Putin öyle, öyle bir, Putin öyle bir insan, özü bozacaq er şeyni. Özü. Oña ne teklif etseler, o şimdi özüni öyle bir alıp bara, bir barışıq olsa bile, o yaqın zamanda kene onı bozacaq. Onıñ içün mında qorqmaq kerekmey bir şeyden, menimce. Mesele, ebet, ağır. Amma ağır o çoq diger taraflarından. Baqıñız, şimdi bizim askerler boldurğanlar, kerçek boldurğanlar, bu sır degil. Çünki çoq Ukraina insanları cenkleşmege istemeyler. Bu da sır degil. Onı açıqtan aytmaq kerekmiz. Ukrainadan çoq erkek ve qadın insanları kettiler. Çoq ana-babalar, ebet, öz balalarını bu arbiy hızmetine bermege isteymeler. Qıdıralar yollarını, nasıl olarnı bir saqlamaq ve ilâhre, ilâhre. Ya, bağışlañız, eger millet öz topraqlarını silâh qoluna alıp qorçalamağa istemese, kimni qabaatlaycamız bizler? Bu birincisi. Elbette, er kes öz şahsiy qararını alacaq. Ekinci tarafından, Elbet, Rusiye öyle boş oturmay. Olar bayağı resurslarını qullanıp, Avropa memleketlerinde, Qoşma Ştatlarında, Aziya topraqlarında çalışalar. Ve, elbette, çeşit türlü bu devletlerinde siyasiy küçlerinen çalışıp, nasıl mına Macaristanda, bu Slovakiyada ve diger öyle bir devletlerinde çalışalar. Men onı Eşittim, kördim, Çehiyada da öyle bir çoq ruslar bar, Almaniya, eñ birinci bu şarq topraqlarında çoq ruslar bar. Ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Vaziyet yengil degil, onı añlamaq kerekmiz. Ukraina öz küçünden bu cenkni alıp barılmaz, onı da yahşı bilemiz. Çünki Rusiyege köre küçlerimiz az olğanını bilemiz. Onıñ içün bir tarafından biz isteymiz Qırım eñ yaqın zamanında serbest olğanını. Ve tek Qırım degil, bütün Ukrainanıñ Ukrainanıñ topraqları azat olğanımıznıñ ve bu topraqlarda yaşağan eñ birinci ve eñ müim yaşağan insanlarını azat etmege pek ister edik. Elbette, resmiy olaraq Ukraina bir vaqıt işğal etken topraqlarını Rusiye topraqları kibi tanımaycaq, onı yahşı bilemiz. Amma er kes qorqa, ne vaqıt bu işğal daa sürünecek, ne vaqıt daa devam etecek. Şimdiki zamanında kimse sizge onı cevap bermez. Nasıl, nasıl on yıl evel cevabımız yoq edi, öyle de bugün bu cevap yoqtır. Amma bazıları Amma dey ne ki, ise, e, buyurıñız. Sadece şundan men raatsızlanam, çünki bazıları dey ki, Qırım işğal etilgeninden artıq on yıl keçti ve daa on yıl keçse, bizim vaziyetimiz daa da beterleşecek ve Rusiye özüniñ em assimilâtsiya politikasını, em demografik yapınıñ deñiştirme politikasını, em basqı politikasını devam ettirecek ve belki de on-on beş yıl soñra anda Qırımtatar halqı tamamı ile ya basqılar altında qalıp sustırılğan, ya da mecburiy şekilde sürgün etilgen şekilde olacaq ve bizim on-on beş yılımız yoq, deyler. Sizce de öylemi? Öyle, amma men onı doğru añlayım. Baqıñız, milletimiz. Yigirminci, keçken asırnıñ yigirminci senelerinden başlap işğal tübünde yaşadı, bolşevik işğaliniñ tübünde yaşadı. 44-nci senede bizim halqımıznı asılında yoq ettiler, mümkün demege. Ana toprağımızdan köçürdiler, alıp kettiler ve ilâhre, er tarafından basqı, assimilâtsiya yapıldı, amma biz tiri qaldıq. Ve tek tiri qalmadıq, yaşadıq, Vatanğa qaytması içün küreş alıp bardıq, qayttıq da ve bizim milliy bayrağımıznı Qırım üstünde tiklendik, men öyle baqam bu vaqialarğa. Onıñ içün, elbet, bizge daa yañı yaralar yapacaqlar. Halqımız daa yaralı, daa öyle bir müşkül alda olacaq. Amma eger bizler işğal tübünde, serbest topraqlarında, bütün dünyada ne yerde qırımtatarlar olsa, özümizni doğru alıp barsaq, halqımız yaşaycaq, tiri qalacaq ve inşallah küçlerimiz de olur. Ne vaqıt Allahmı, tarihmı bizge bu şansnı açacaq, biz mıtlaqa Qırımda istegen siyasiy qararlarımıznı yerine ketirecemiz. Eñ yaramay yolu, eger biz aslında bir şey, bir şeyler yapmaycamız. Mına bu lâqaytsızlıq, o bizni öldürecek. İşğalciler degil. Lâqaytsızlıq. Eger biz özümiz ana tilimizni, tarihımıznı, siyasetimizni, kim olğanımıznı yoq etecemiz, biz özümiz onı yoq etecemiz. Ve tek qırımtatarlarnıñ tarihı degil, bütün milletlerniñ tarihı onı isbatlay. Halqlar öyle bir işğallerde, öyle bir genotsidlerin keçip yaşaylar ve yaşaycaqlar, bizler de eger Öz kim olğanımıznı, menligimizni, tarihımıznı öyle bir qattı yumruqnen tutsaq, ögrensek, bilsek, unutmasaq, bizler yaşaycamız. Onıñ içün işğal topraqlarında, bizim tuvğan Qırımda yaşağan insanlarğa çoq şeyler bağlı. Elbet, olar bugün siyasiy areketlerini yapmağa, serbest siyasiy areketlerini yapmağa imkânları yoqtırdı. Tek mına bu işğalciler bergen öyle bir sıñırlarında alıp barılacaqlar, amma onıñ fiyatı, biz bilemiz, kollaborant olıp, satqın olıp çalışacaq. Öyle de ola bilir. Nasıl evel zamanları bazıları bolşevik olıp, işte bu Stalin rejimine qol tutıp, öz insanlarına bu repressiyalarğa qol tutqan edi, soñ özleri de bu repressiyalardan öldürilgen ediler. O, oña oşağan şimdiki de zamanında böyle Rusiye tarafından razı bergen öyle bir sınarlarında siyasiy areketler alıp barılacaqtır, amma serbest degil. E, o sebepten Şu bu keçe, bağışlañ, sözüñizni böldim. Amma Gülsüm hanım, baqıñız, qolumızda başqa şeyler bar. Medeniyet meydanı açıq. Bu sanaat meydanı açıq. Ressam olmağa isteseñ, buyur. Yırlamağa isteseñ, buyur. Bir şeyler yapmağa isteseñ, buyur. Er şey ne bizim qırımtatarlığımıznı saqlamaq yardım etken areketlerni alıp barmaq mümkün. Bazı vaqıtlarda işğal etken Qırımda o da yengil degil, amma çarelerini tapıp yapmaq kerekler. Onıñ içün men daima Qırım topraqlarında bu bizim tarihimizge, medeniyetimizge alıp barğan tasilimizge, tilimizge qol tutqan proyektlerge, areketlerine daima qol tutacam. Daima qol tutacam. Çünki Qırımda yaşağan insanların, bugün semetdeşlerimizniñ eñ büyük, eñ aktual vazife, qırımtatarlığımıznıñ saqlamaqtır. Siyasiy areketler, inşallah, biz öz üstümizge alıp, onı alıp baracamız. Alıp baracamız. Ve tek destekni Qırımdan tek destekni öyle bir bekleymiz. Ebet, aramızda çeşit türlü öyle bir qavğalar da öyle ola bilir, bir-birimizni belki añlamaycamız bazı vaqıtlarında, amma men onı çoqtan aytqan edim, bu da keçer. Bu da keçer, eger epimiz doğru yolunda olsaq. Mına, Müim olğan ğaye, angi ğaye etrafında toplaşamız, anda artıq. Ğaye bir. Ğaye bir, men aslında añlamayım, ne vaqıt aytalar, bizim milliy ğayemiz yoqtırdır, bizim milliy ğayemiz üstünde daa tüşünmek kerek, vay Allam, dostlar, milliy ğayemiz bar. Halqımız yaşamaq kerektir, halqımız inkişaf etmek kerekmiz. Eñ soñunda halqımız öz tuvğan topraqlarında serbest öz yaşayışımıznı, inkişafımıznı öyle bir qoluna alıp, asırlar devamında daa yaşamaq kerek. Buña ne kerek, onı tüşünip baqayıq. Muhtar Cumhuriyeti kerek olsa, onı yapayıq. Kerek olmasa, bunı yapayıq. Bu endi instrumental, öyle aletler, amma eñ büyük ğayesi, bizler öz ana toprağımızda serbest yaşamaqmız. İşğal buña yol açamı? Yoq. Onıñ içün bu işğal bizge aslında faydasız, kereksiz. Onıñ içün kim aytsa, bizler işğal tübünde, bu Rusiye tübünde yahşı yaşaymız, yalandır. Bunı Yatmaq kerekmiz, çünki Rusiye şimdiki zamanında ne öz vatandaşlarına, ne Ukraina vatandaşlarına, işğal topraqlarında yaşağan Ukraina vatandaşlarına serbest yaşamağa bermey. Amma ağlamaq da kerekmey. Baqıñız, Rusiye tübünde asırlar devamında Kavkaz milletleri, Tatarstan, Başqırtastan, Yakutiya ve ilâhre, ilâhre bu halqlar yaşaylar. Amma olar yoq olmadılar. Olar yaşaylar ve Allağa şükür, onı yahşı añlap, bizler şimdi öyle bir qaviy munasebetlerni qurmağa tırışamız. Ukraina da onı yahşı añlay ve şimdi parlament derecede, ükümet derecede, bu grajdan cemiyeti, sivil cemiyeti derecede bu munasebetleri çeçenlerden, Başqırtostandan, Tatarstandan, Karaçaylardan, Balkanlardan, Kalmıklerden ve ukrainalar, ukrain arasında öyle bir qurmağa başlaymız, Allağa şükür. Meclis de bu mevzuda çalışa, Ukraina öyle bir bazı teşkilâtlar bu etrafında endi çalışmalarımıznı alıp bara. Ne içün olar yoq olmadılar? Çünki öz tamarlarını qaviy tutqan ediler, olar onı coymadılar, olar öz tilini, öz medeniyetini, tarihnı öyle bir saqlamağa tırıştılar. Biz bunı yapsaq, yoq olmaycamız. Şübesiz, mında. Ne qadar biz. E, buyurıñ. E, buyurıñız, fikiriñizni bitiriñiz soñra. Men kene de tekrar aytacaq edim, tek özümiz coysaq, qabaatımız özümizde olacaq. Eger biz özümiz kim olğanımıznı unutmasaq ve bizim balalarımızğa onı aşlasaq, milletimiz yaşaycaq. Amma şimdiki Qırımda olğan şaraitinde yaşamaq, bu serbest yaşayış degil. Ve bizim halqımız onı añlap Añlamağa kerek. Ve añlaylar. Men onı eminim. Er kes yahşı añlay. Ve elbette, kimler bu qırımtatar halqımıznıñ qorçalamaq, yaşamaq, inkişaf etmek yolunda areket yapsa, olarğa, olar bir-birine ve digerlerine qol tutmaq kerekler. Bundan bitti. Mına, dediñiz ki, işğal etilgen yarımadada bugün de bugün qırımtatar tilini, medeniyetini, edebiyatını, yani urf-adetlerini ve ilâhre, ilâhre qorçalamaq yolunda, saqlamaq yolunda yapılğan er angi bir leyhalarğa men destek berem, destek bermege devam etecem. Elbette ki, hainlerniñ, kollaborantlarnıñ keçenleri aqlıñızda yapqanı sözde Qurultay tedbirleri haricinde olar da Qurultay qırımtatar dep yapıp, bir qırımtatar bayrağı bile. bile almadılar, amma bu yahşı bir şey asılında, rus bayrağı yanında qırımtatar bayrağınıñ olmaması, mence, güzel bir şey, olmasın da zaten. Amma aynı zamanda siyasiy böyle em de media alanında da çalışmalar yapmağa istegen ve devam etken bizim bazı gazetalarımız ve mecmualarımız bar. Olarğa basqılar yapıla. Cesaretimi bağışlañız, amma sizden bir ricada bulunmağa isteyim, Nariman ağa. Qırım gazetası bu yıl içerisinde üç-dört defa cezalarğa maruz qaldı, para cezalarına maruz qaldı. Bekir ağa Mamut, Seyran ağa İbraimov ve bütün muarririyet ciddiy bir şekilde basqılarğa maruz qaldı. Lütfen, sizni halq seve, ürmet ete, bir çağıruvda buluna bilesiñizmi? Abone olmaları, destek olmaları içün sizlerni diñley halq, belki de qulaq asar. Mıtlaqa, sayğılı dostlar, sevimli halqım, baqıñız. Qırım Üç-dört daqqamız gazetasını bar. Qırım gazetasına öyle boş yerde, elbette, basqılar yapılmay. Ne içün olarğa basqılar yapıla? Çünki olar tırışalar olğan vaziyetinde, olğan şeklinde halqımıznıñ menfaatları aqqında yazmağa, halqımızğa faydalı bir malümatlarnı sizge, sizler içün bermege. Ve, elbette, ne qadar olar doğru olmasalar, Şimdi bu işğal akimiyeti kene de olarnı yoq etmege tırışa. Onıñ içün olar çalışacaqlarım yoqmı sizge bağlı. Areketleri, qararı asılında yengil. Poçtağa barıp, bu Qırım gazetası olsun, Armançıq mecmuası olsun, olarğa yazılmaq kerek. Olarnı oqumaq kerek. Olar sizler içün çoq bayağı müim ve faydalı malümatlar yazalar. Onıñ içün men sizge ricada bulunam. Öyle bir pervasız qalmañız. Qoluñızda kelgen qadar areketlerni mıtlaqa yapmaq kerek. Şimdi sizlerni öyle bir havflı areketlerge iç bir çağırmayım. Amma bizim millet içün çalışqan insanlarğa, Qırımda siziñ yanıñızda olğan insanlarğa mıtlaqa bir destek kösteriñiz. Bu Qırım gazetası, Armançıq mecmuası ve digerleri, digerleri, böyle insanlar asılında çoq. Sağ oluñız. Poçtağa barıp, e, yazılmaq kerek. Onıñ içün mıtlaqa bu destekni körse, çünki yarın ağlamaq keç olur. Kerçekten. Bugün siziñ qoluñızda öyle bir addiy areket bar. Adiy, o sizden çoq iş de soramaz asılında ve sizler öz issesini milliy areketimizge, milliy öyle bir savaşına, milliy ruhuna qoşulmağa imkânıñız bar, borcuñız bar ve men ister edim, istegeniz de bar olğanıñıznı. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Nariman ağa, yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz ve bu kibi çağıruvda bulunğanıñız içün. Ümüt etem, nevbetteki programmalarımızda körüşmek üzre. Teşekkürler. Milliy Meclis reisimizniñ birinci muavini Nariman bey Celâl bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve onıñ soñki aytqan sözlerine ayrıca %100 olaraq qoşulıp imza atmağa isteyim ve er bir Semetdeşimizni, er bir vatandaşımıznı, bizni seyir etken, halqını qayğırğan, pervasız olmağan halqınıñ aqibetine Qırım gazetasına abone olmağa bizim Qırımtatar Milliy Meclis azalarımız, jurnalistlerimiz ve milliy muarririyetimizge desteklemege bizler de ATR telekanalınıñ taqımı olaraq artıq qalğan mında tüm kişiler çağıramız. Bizlernen beraberlikte bugün olğanıñız içün çoq teşekkürlerni bildirem. Ayrıca küçük bir ilân bermege isteyim. Yarın saat on doquz buçuqta Kiyev vaqtınen, Qırım vaqtı ile bu sekiz buçuqta, 20 buçuqta olacaq, Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat ağa Çubarov qırımtatar gazetecilerini, qırımtatar jurnalistlerini toplap, 2024 yılınıñ neticeleri ile bağlı büyük bir press-konferentsiya berecek. Bu press-konferentsiya tahminim üzere eki saat devam edecektir. Anda ATR telekanalından men, Gülsum Halilova, Elvina hanım Setbulayeva, Qırım Media gazetasından bizim jurnalist arqadaşlarımız, işte cemaat. Digital media platformından Muslim Umerov, İmran Useinov ve daa bir çoq diger bizim meslekdeşlerimiz, zenaatdaşlarım anda bulunıp, Refat ağa Çubarovğa canlı yayında suallerni seslendirecekler. Press-konferentsiya, degenim kibi, eki saat devam edecek. Refat ağa Çubarovnıñ özüniñ çıqışuvı ile başlaycaq, soñra bizler jurnalistler olaraq 2024 senesinde yapılğan faaliyetler aqqında sualler berecekmiz, qırımtatar halqımıznıñ aqibeti, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı yöñelişinde yapılğan areketler ve daa bir çoq diger sualler bu press-konferentsiya çerçivesinde köterilecek. O sebepten yarın Kyiv vaqtı boyunca on doquz buçuqta, Qırım vaqtı boyunca 20 buçuqta lütfen yayınımızğa qoşulıñız. Bunıñ canlı yayında em ATR telekanalınıñ Uydu vastası ile em YouTube kanalında, Cemaat YouTube platformasında, Qırım Media YouTube platformasında ve Milliy Meclisniñ resmiy Facebook saifesinde yayınlanacaq. Siz de özleriñizniñ sualleriñizni YouTube yayınınıñ kenarında yaza bilesiñiz, anda moderator Ayşe hanım Umerova olarnı sizlerge seslendirecektir. Sayğılı arqadaşlar, men ise bu künlük siznen Vedalaşam, sağlıqlaşam, daa doğrusını aytacaq olsam, yarın bu press-konferentsiya çerçivesinde körüşermiz, nevbetteki afta ise ATR telekanalınıñ yayınında körüşmek üzre.